txhua tus. Zoo siab hnub no peb nco txog cov qub tub rog txhua txhia tus. Ua ntej no, kuv yog Vajtswv ib tug tub txib, kuv yuav thov Vajtswv peb pib ntawm no na. Peb sawv daws koom siab ua ke. Let us pray together. Our Heavenly Father, we thank you for the Hmong veterans who have served the United States of America with dedication and courage. And today, we are gathered here to celebrate this special occasion of remembering to all veterans who have served our country. So please hear my prayer as I lift up our remaining veterans before you. We acknowledge our debt of gratitude to the Hmong veterans for protecting the American soldiers back in Laos. We ask that you bless all veterans and meet all their needs. As we ask that you pour abundant of blessing upon them. Vajtswv peb leej txiv, peb ua koj tsaug koj coj cov tub qub tub rog tuaj txog hnub no, tuaj celebrate, tuaj nco txog lawv lub neej yav tag los txoj kev lawv pab. Lawv pab cov Meskas uas tuaj rau peb teb chaws, lawv yog cov pab cov txhawb. Es hnub no peb nco txog txhua tus uas nyob rau tom qab no, peb nco txog cov uas lawv tau ncaim peb ua tib si lawm Vajtswv. Tab sis Vajtswv tshuav cov nyob tom qab no coob leej ntau tus, es thov koj foom koob foom pab coj lawv txoj hau kev kom lawv ua tau lub neej kaj siab lug. Es hnub no yog lawv hnub Vajtswv, es hnub no yog peb Hmoob hnub los kuv hais tias hnub no yog txhua tus qub tub rog hnub. Es hnub no peb muab fij rau koj, es koj coj txhua tus txoj hau kev, koj coj peb txoj hau kev. And may the grace of the Lord Jesus, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with you always, through Jesus Christ our Lord. Amen.